In April 1767, at 4 o'clock, King of Inwa's army seized Ayutthaya. Two months later, the same army captured and took 100,000 Ayutthaya residents, including some 2,000 members of the royal family, back to Inwa. The people of Ayutthaya, or Yodia as called by the Burmese, first settled in Sagai, located in the other side of Irrawaddy River, opposite the city of Inwa. The Yodia people had been rounded to Myanmar twice previously. These captives settled in local villages and passed on their culture from generation to generation. Their culture gradually spread to several other towns in Inwa, Amarapura, and Mondalay. The historical traces of the Yodia people can still be found in Myanmar today, such as in the ordination hall of Mahatheng Dorji Temple in Sagai. Here we see murals telling stories of the Yodia people. Although it remains unclear who created the mural paintings, the pattern of the paintings is different from that in traditional Burmese art, especially in regards of pictorial composition. This serves as strong evidence that the murals were influenced by Ayutthaya art. Among the last of the Yodia brought to Myanmar was one of the important royal family members, King Utumporn, the 32nd king of Ayutthaya, who had entered monkhood after abdicating the throne to his brother shortly before Ayutthaya was captured. He was therefore taken to Myanmar as a monk. This is Yetapanjong Temple, which in Burmese means fig tree, the same in meaning as Utumporn. Inside the vihara, at the back of the temple, was located the Burmese-style statue of the Buddha carved from fig wood. This led us to believe that King Bojopaya, a former king of Inwa, built this temple for King Utumporn to stay in during the Buddhist Lent. After the death of King Utumporn in 1796, it is believed that his remains are located somewhere here. In 1995, the media reported the discovery of the stupa containing the remains of King Utumporn in the abandoned Lin Singkong Cemetery, not far from the famous Ubeng Teakwood Bridge in the Amarapura township. The local elderly residents called the stupa the Yodia Jedi.
At the time, the Burmese officials prohibited the excavation of any archaeological sites in their country. Therefore, the story of the former Yodia king had yet to be verified. Until mid-July 2012, the Irrawaddy news agency reported online that Burmese officials were going to demolish the Lin Singong cemetery for a commercial project development. Consequently, the story of the Yodia Zedi was back in the spotlight and later paved the way for the cooperation between Thailand and Myanmar to investigate the centuries-old historical mystery.จริงๆเราไม่ได้หวังอะไรมากในช่วงแรกก็รู้ว่าเมื่อมีโครงการในลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราคงทำอะไรไม่ได้เราแค่มาขอว่าในพื้นที่ที่เราคิดว่ามีพระสถูปเนี่ยเราจะขอขุดค้นด้วยตัวเองก่อนที่เขาจะมาไถนะคะเบื้องต้นก็มีความตั้งใจแค่นั้นแหละค่ะว่าเราอาจจะมีโชคดีที่จะได้พบหลักฐานบางอย่างซึ่งทำให้ประวัติศาสตร์ที่หายไปของพระองค์ท่านนะคะกับชาวไทยเป็นแสนคนที่มาอยู่ที่พม่าหลังจากถูกกวาดต้อนมานะคะหลังกรุงแตกเนี่ยมันจะได้มีหลักฐานอะไรขึ้นมาบ้างนะคะนี่เป็นความหวังแรก The excavation began in February 2013 with Thailand's Association of Siamese Architects as its main supporter. But the excavation in the Yodia Zedi area and the huge stupas adjacent to it turned up no evidence. As more was unearthed, the investigation team found low pagoda walls and several surrounding pagodas. เมื่อเราเห็นกำแพงแก้วเนี่ยเราก็เห็นละว่านอกจากองค์ใหญ่เนี่ยจะมีเจดีย์องค์หนึ่งที่หักพังอยู่ตรงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นทิศมงคลเนี่ยค่ะก็มีเจดีย์องค์เนี้ยเด่นชัดขึ้นมาเพราะแต่เดิมเนี่ยก็จะไม่เห็นเพราะว่าดินกลบอยู่ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะมีความสำคัญแล้วก็เลยลองขุดดูด้วย Finally, at the pagoda located northeast, the investigation team found important evidence: an arms bowl decorated with glass together with a supporting tray.The object found convinced the team that it was primary evidence related to a person in monkhood with a high-ranking status, who was also very likely linked to the Roy family. พอเปิดบาทออกมาเนี่ยเราก็จะพบหลักฐานที่เป็นกระดูกนะคะห่ออยู่ในผ้าจีวรนะคะแล้วก็ทางพม่าก็ยิ่งมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเพราะว่าตามพงศาวดารของเขาเนี่ยเขาก็เขียนไว้ว่าที่สุสานล้านช้างเนี่ยเป็นที่พระราชทานเพลิงศพของอดีตกษัตริย์ไทย When this piece of evidence was found that may eventually solve the historical mystery, the Mandalay government allowed the team to expand the excavation area from 1 rai to 10 rais in hopes of finding further evidence. เวลาเราขุดปุ๊บเนี่ยเราก็จับแนวก็เหมือนอย่างขุดแต่งทั่วไปพอจับได้แนวฐานโบราณฐานเราก็ไล่ไปเรื่อยพอเจอช่อตรงนู้นตรงนี้ปรากฏว่ามันไม่เป็นเหมือนอย่างที่คาดคิดเพราะว่ามันมีฟังก์ชันเยอะมากแทนที่ว่าจะมีแต่เจดีย์ 2-3 องค์ที่โผล่ขึ้นมามันกลายเป็นกลุ่มเจดีย์แล้วก็มีกำแพงแก้วล้อมรอบชั้นหนึ่งมีเจดีย์ที่อยู่ในกำแพงแก้วมีเจดีย์ที่อยู่นอกกำแพงแก้วมีเจดีย์ที่สร้างซ้อนขึ้นมาบนรากฐานของอาคารชุดเก่ามีหลุมศพใหม่ที่ยังมีศพอยู่แต่พอขยายไปมันกลายเป็นวัดแล้วนี่ตรงนี้มันเป็นสังฆาวาสแล้วบริเวณสังฆาวาสบริเวณนี้อาจจะเป็นพุทธาวาสเล็กๆหรืออาจจะมีอีกแห่งหนึ่งเจดีย์องค์ประธานอาจจะอยู่ที่อื่นอันนี้เจดีย์ที่ทำเฉพาะพระบรมศพก็ได้
เพราะฉะนั้นข้อสันนิษฐานนี้ยังไม่ยุตินะฮะจนกระทั่งการสำรวจใต้ดินเนี่ยเสร็จ Although there is no conclusion regarding whether the evidence found was linked to the former Thai king, because several other pieces of evidence still need to be considered. One undeniable historical fact is that 250 years ago, there was a former Thai king and hundreds of thousands of Thais who settled in the area. This is why we need to support the project to continue under the international cooperation by setting up a specific organization as well as devising a development plan for the area to become the historical monument and park project in the future. ภาคประชาชนของพม่าร่วมกับภาคประชาชนของไทยร่วมกันจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเป็นสมาคมเรียกว่าสมาคมดอกมะเดื่อโดยมีวัตถุประสงค์ของสมาคมชัดเจนมากทำการค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโบราณคดีเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวโยงกับพระเจ้าทุมพรสิ่งที่สำคัญที่เรามาทำเนี่ยนะคะเราอยากให้เกิดความเข้าใจที่ดีนะคะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยพม่านะคะแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่คนไทยไม่รู้เนี่ยความไม่รู้แล้วก็ไปเขียนในสิ่งที่ไม่รู้ไปอ่านในสิ่งที่ไม่รู้มันทำให้เกิดความเกลียดชังก็อยากให้โครงการนี้เป็นโครงการตัวอย่างที่จะเกิดขึ้นสำหรับการที่เตรียมพร้อมที่เราจะเป็นอาเซียนเราเป็นประชาชนอาเซียนเราไม่ควรจะแบ่งเขาแบ่งเราต่อไปWe have to admit that the knowledge in history of Southeast Asian people is still focused on war-related relations rather than other aspects of relations. It is no surprise then if we are puzzled to why the look and the taste of this curry in present-day Myanmar, the Yodia curry, is not so different from the Thai Tom Yum. Also, there is a dancing style influenced by the Thai dance traditions called the Yodia dance.